Yeah. Cash G nga pala ng Etibac. Pasensya na sa mga rapper na hindi namin matatapakan dyan. We started with the shit, bro. Maganda na kayo ng mga payong dahil magpapaulang kami ng mga bars. Hinalit nyo yung natatagong dragon ni Cash G sa dibdib. Siguro, ito na yung oras para ilabas na to. Something I came that I pull. Celebrate I came that I be. Something I came that I pull. Then I celebrate like I said, I'm gonna get that I be. Celebrate a bow. Celebrate like I made a countdown. Get up the lock, get to the middle, get to the middle, get to the middle, get to the middle, no. That is just the son of a lady, no, no. Let them be season, let them be season, let them be season, let them be season. Something I came that I pull. Then I came that I be, like I go, let it go. Celebrate like I said, I'm gonna get to the middle, like I said, I'm gonna pull. Something I came that I give, like I said, I'm gonna be. Get up the lock, get to the middle, get to the middle, get to the middle, get to the middle. Tangina, ayun sinasabi ko sa inyo eh. Ayoko sana ilabas to eh. Ang problema lang nalabas ko na. Ano talaga kasabay na gana bela gana chabela gana bela gana chabela gana buo. Get to the pilo, get to the pila, get to the pila, get to the pila. Get to the big D. Sala mo na kita pila big D. Sala pila kila sala pila kila pila gana pila gana pila gana big D. Oh, tada. Chiri kore tada. Get to the po to the car. Get to the king to the cook to the car. Lil Lucis! Tingiran na kayo ni Cash G. Lil Lucis naman pala to ng Etibac. Talabalasi, talabalabong talabalasi. Kambalagis, talabong galabon, talabong talabong. Dalabong sa laki, dalabong gababong, mababime na bumalabu. Kagaladin sa tabong gagabong, lalabong, lalabi. Nahirapan ako minga. Ito mabilis. Niletra, tumatatak sa mga bara. Nagarapan sila, balagala, palamig, alam mo. Nagarapan sila, balagala, palamig, alam mo. Ano? Sawa ka na ba? Di ba kinutungan mo ako sa bidyuhan? Oo, totoo. Tignan natin ngayon. Kalagabalig na bagi, kamalagong kumalagi galabi. Bulalabi na ladu. Lalabog ka bulalabi na ladu. Ha? Wait lang ha. Ano? Tanda mo na ba? Ako yun. Yung bata na yun. Ito pa bulong oh. PH, Pastry Vapors, Kulokoy CB, Cash G, Lil Lucis. Peace out. Burger. Lil Lucis, wait lang, tatawagin ko na si Cash G. Yeah, hey, hey, yeah, Nigma, Creepy Nigma, let's go. Okay, una mo. Kasi wala ba? Antay mo yung beat. Antayin lang yung palo. Kasi yung palo kailangan ko yan eh. Yeah. Grabe yung mga verses ko. Hey, Yeah. Kung sa laki sa lagham, balaki sampang kalabitan, tinggalabo. Sendalaki sa lapim, gambi, silabi na lagham na labo. Kanta lapis sa laking galapa, sa laking dalabang, sa laking lalabong, galasin, nalaban, nalabin, nalabong. Cash G. Yeah, Cash G. Antayin ko na yung palo, yung mabilis ha. May mabilis ba tayo dyan? Puta, iiwanan ko yung beat. Yeah. Dans un temps pim de la com de la pin de la tis, c'est la polo que la trim de la pomme de la pi. Cam de la pin de la con, c'est la que la que la pin de la king. Se te pega sa pala, te quela sa pina, sa pura de pu. Oh my god! Solo sa pila, sa cala, te quela, sa pina, sa Aboy! There's a girl that pam de la com de la tin de la pila que la Ey, son de la pi, c'est la com de la tin de la pi. Aboy! Talalabi sa lagun, dalabi sa labon, sin sa labon, dalagin, dalabon, dalabin. Kasalagi, sandalagi sa lagun, balagi. Kandalasin, lalabang, galabi sa lagun, dalabi. Sanggalabura sa pindalasin, lalabong, galabi. Sambalagi na mabon, na mabina, malina, balik. Pinalabi sa Cam de la kid, de la pala, de la pusa, na tinin de la kilos, na bala, gana sa nila, rabili, gana sa nila, rabili, taba. Sa nila, pinakala, sa napona, sa kina, sa pino. Kana sa pina, sa gula, sa tabala, di bala, gana sa nila, rabili, rabili. Utang ina mo. Ano po? Maraming salamat Cash G and Lil Lucis. Ba, may gusto kayo i-promote or shoutout? Yan.
Shoutout pala sa asawa ko, Joy na Leoncheta. At shoutout sa PB Nigma. Let's go. Yan, shoutout kay Rochelle Belda Toledana. Yan, sa girlfriend ko. And shoutout PB Nigma and Colocos TV. Let's go. Cash G. Yeah, maraming salamat ulit yun. Ispatan pa natin yung mga rapper na mag-i-spit sa dala-dala namin beat, man. Yeah! Nahirapan ako huminga. Ito mabilis. Ni letra tumatatak sa mga bara. Nagarapan sa